Bonswar, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel. E nou a konmans toudswit avek bann pwen prensipal ki pe domin bilten pour sa Sanmdi le 6 Desanm. Bato krwazyer deliks Luminara in ariv Por Victoria ozordi, sa i mark en nouvo letap dan sa lendistri pour pei. De zonm in reisi ganny sove apre ki zot ti'n pri anba later en lateras ki ti'n grennen. 70 zenn in resevwar zot sertifika pour mark zot progre dan progranm Duke of Edinburgh International Award lo nivo larzan ek bronz. Osi dan bilten tanto, Anbasader Alman pour Sesel in donn Bibliotek Nasyonal 14 Kindle e-readers ek en seleksyon liv ekri par diferan ekriven Alman. E dan nou bann detay aprezan, Sesel in akey pour premye fwa bato krwazyer Luminara dan Por Victoria, e sa bato i form parti laflot Ritz-Carlton. I en bato krwazyer sis zetwal ki ofer en leksperyans deliks pour son bann pasaze. E pour mark sa lokazyon spesyal, Lotorite Por Sesel, Departman Tourizm e osi Mahe Shipping ti fer en pti seremoni pour akey sa bato ek bann pasaze dan Por Victoria. Se depi 10 er bomaten ki sa nouvo bato krwazyer, Luminara, in akoste kot Por Victoria pour le premye fwa. Lanse pli boner sa lannen, Luminara, ki mezir 241 met longer, in anbark lo son premye vwayaz an Zilyet sa lannen. Apre son sezon dan Mediterane, i aprezan kontinyen son parkour atraver Lafrik ek Losean Endyen avan i al Alaska ek Kanada lannen prosenn. Antou, i annan en kapasite 452 pasaze ek 374 manm lekipaz. Se dan en seremoni ki zot in ganny akeyir dan nou pei. Today marks not only the arrival of a magnificent cruise vessel, but also another important step towards our journey to strengthen Seychelles' position as a primary cruise destination in the region. A number of trophies received by the Seychelles Port Authority from the World Award Travels, positioning Port Victoria as the leading destination in the Indian Ocean, testimony to that. That has been going on for the past 12 years. It must continue for the years to come. Luminara i osi dezyenm bato dan laflot Ritz-Carlton pour servi gas likid, LNG, konman son karbiran prensipal. Sa i zot langazman pour ede redwir polisyon dan ler e protez lanvironnman. Sa i form parti serten mezir ki Sesel i ankouraze pour ki i annan tourizm soutenab. With over 50 years of operational experience, we at Mahe Shipping understand the strategic importance of cruise partnerships, not only for tourism, but for the broader maritime ecosystem that supports jobs, small businesses, and value-added services across our islands. Luminara is a vessel that embodies innovation, elegance, and environmental responsibility, reflecting an industry moving towards greener operations. This is especially meaningful for Seychelles, where ocean conservation and sustainability lie at the heart of our national identity. It is encouraging to see cruise lines embracing the spirit, and we commend the Ritz-Carlton Yacht Collection for this commitment. At Mahe Shipping, we remain committed to supporting the continued expansion of cruise tourism in Seychelles. We look forward to many more opportunities to collaborate, innovate, and elevate Seychelles' presence on the world's maritime map. Pandan seremoni, kaptenn e lekip sa bato in resevwar plizyer kado e souvenir avek Lotorite Por, Departman Tourizm e Mahe Shipping. Sa bato pou kit por 10 er aswar kot i pou al dan zanmerant La Digue e apre kontinyen son larout. En garson 20 an ek en zonm 40 an, toulede Bangladeshi, in reisi ganny sove dan en loperasyon konzwent apre ki zot in pri anba later. Sa ti letan en lateras ti grennen lo en sit konstriksyon kot zot ti pe travay dan zil Bel Ombre. Dapre lapolis, sa loperasyon sekour ti enplik son bann zofisye, zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA, zofisye lasante e osi sivilyen. Toulede endividi in resevwar tretman lopital Sesel e apre ganny large pli tar. Lapolis i dir ki zot ti ganny alerte lo sa lensidan pour lasistans ver midi ozordi. Minis pour Zafer Etranzer ek Dyaspora, Barry Faure, in demande ki annan plis zefor pour annan en laflot bato rezyonal pour ranforsi koneksyon maritim dan bann pti leta zil. Minis Faure in dir sa letan i ti pe adres 46yenm rankont Konsey bann Minis COMESA ki ti fer Lusaka, Zambia, sa semenn. Minis Faure in dir ki sa i en linisyativ ki annan potansyel pour redwir kou transportasyon ek lozistik, pour amelyor disponibilite bann prodwi esansyel e osi ranforsi rezilyans bann pei manm an ka en lenteripsyon lo bann larout bato o nivo mondyal. Minis Barry Faure in osi demann Sekretarya COMESA pour siport son bann manm dan bann negosyasyon avek zot bann partner eksteryer e pour asire ki lentere bann pti lekonomi i ganny byen proteze. E pandan sa rankont, Minis Barry Faure ti osi felisit Seselwa Lina Hoareau lo son lapwentman konman manager resours imen kot Lakour Lazistis COMESA, an dizan ki son lakonplisman i en refleksyon sa pli gran kontribisyon ki Sesel pe fer atraver bann lenstitisyon rezyonal. Minis pour Lanvironnman, Klima, Lenerzi ek Resours Natirel in organiz en formasyon pour bann zofisye Lazans Zesyon Salte, LWMA, lo Praslin e osi zofisye dan bann lezot antite ki tonm anba son portfolyo. Sa formasyon i annan pour bi donn plis lenformasyon lo bann lalwa anba proteksyon pour lanvironnman, par egzanp, lo bann aksyon ki zot kapab pran ler piblik pe komet en lofans, lo bann fixed penalty e ki seksyon anba lalwa ki zot kapab enplimante. Sa sesyon in deza fer lo Mahé e sa enn in donn bann zofisye bokou plis bagaz pour zot desarz zot responsabilite. Sekreter Prensipal pour Lanvironnman ek Resours Natirel, Nanette Laure, i dir ki zot vreman satisfe avek partisipasyon e ki osi annan plan pour fer ankor lezot sesyon parey a lavenir. Nou vreman satisfe avek partisipasyon bann staff. I annan kantite kestyon, klarifikasyon, nou annan nou Senior Legal Officer ki la, nou annan nou Chief Enforcement Officer ki la, savedir en forum ki vreman apropriye. Nou'n pas lo lalwa li menm, nou'n pas lo regilasyon ki gouvern sa power ki zot annan, kote zot trouv zot dan sa regilasyon, dan lalwa. Apre zot take ownership ki letan zot pe desarz zot responsabilite, zot aplike. Nou pou kontinyen avek sa bann tel sesyon, nou pe osi target bann lezot zofisye anba lezot antite, parey SPGA, ki nou pa ankor al kot zot. Nou pou osi byento konmans en training pli detaye. Nou pe fer sa an kolaborasyon avek lapolis. So, nou bann zofisye pou al kot Police Academy, kot sa bann modil pou ganny etale dan serten dele letan, kot tou nou bann staff pou vin ansanm, nou pou kouver diferan parti lalwa, nou pou kouver zot bann laplikasyon, e sa byensir pou pli detaye, pou pran plis letan, me selman i avek bi pou kontinyen build kapasite nou bann staff. 70 zenn in resevwar zot badge ek sertifika pandan en seremoni apre ki zot in mont lo nivo larzan ek bronz dan progranm Duke of Edinburgh International Award Seychelles. E se Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, ki'n organiz levennman pour mark progre ki sa bann zenn in fer dan kad sa progranm. Duke of Edinburgh's International Award i en progranm ki aprann zenn pour annan plis disiplin, ankouraz zot devlopman personnel e pour annan plis langazman dan servis kominoter. Sa progranm i ganny fer dan diferan pei atraver lemonn. Tou lekol segonder Sesel, enkli International School, i partisip dan sa progranm ki isi i ganny dirize par Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC. Sa lannen in annan 70 zenn an tou ki'n partisip dan sa progranm e ki'n ganny onore pour zot zefor e mont lo nivo bronz ek larzan. Rudy Morel, aze 15 an, sorti International School, ti parmi bann zenn ki'n reisi mont lo nivo bronz. Kominikasyon i vreman enportan ler ou pe fer sa pour fer sir ki ou team osi i lo menm paz avek ou. Sak fwa ler ou pe fer hiking, fer sir zot tou ok. Apre, team building, fer sir, like, nou tou nou lo menm team, fer sir napa personn ki feel left out, fer sir nou tou nou ansanm, e nou tou konmsi nou satisfe ki nou pe fer la konmela. Ou a krwar mwan en nouvo personn, ou a krwar, akoz avan mon pa ti tro konmsi teamwork, mon pa ti, toultan mon ti mon tousel, e mwan la mon'n fer sa Duke of Edinburgh, mon debout kapab travay pli byen avek en team, like, there's no one leader, it's together. Dan kad sa progranm, partisipan ti bezwen aprann travay an group e annan konpetans de baz pour sirviv dan lanatir san teknolozi. Zot ti fer bann aktivite parey kwi manze, mont latant ek navigasyon, e enn parmi bann parti pli difisil ti en lekspedisyon kot zot ti bezwen marse lo trails pour plizyer erdtan e fer fas avek diferan defi tel ki move tan ek mank resours. Hagob Vativarian, aze 17 an, ti ganny swazir pour diriz son lekip pandan sa parkour. E pour sa, Hagob in reisi pour sorti lo nivo bronz pour al larzan. Mon ti ganny swazir konman en leader pour mon team. Prezan mon ti vwar ki diferan manrmay sorti dan diferan distrik ek lekol, fodre annan sa skill kominikasyon avek zot. Kanmenm i pa dan mon team, mon bezwen konekte ek zot tou de fason. Prezan nou ti koze, nou ti fer bann game fas ansanm. Apre ler nou ti kwi manze. Tou sa bann aktivite ti anmenn nou closer akoz sa elektronik, i ti create bann bonds ki i ti pou rar pour war dan sa zenerasyon ki la ozordi. Parey mon fer manrmay depan lo mwan, mwan osi tou mon depan lo zot bokou, be it pour share delo, swa just walking, konman fun. Ti bokou, konmsi ti en relasyon toulede kote. Kordinater pour aktivite dan progranm Duke of Edinburgh's International Award Sesel, Neil Waive, i dir ki sa progranm in fer bann zenn bokou pli matir mantalman e osi fizikman. De frer twins, zot paran ti bezwen separ zot dan diferan lekol. Ok? Progranm Award, ler zot antre dan progranm Award, nou'n war sa ansanm, ki i annan serten aktivite ki nou'n met zot ansanm pour zot kapab build sa relasyon pli byen. E ozordi zot in fini zot bronz, zot silver, e zot in fini zot lor, e la zot pe ed nou konman en award leader, so nou war progresyon, parkour sa de frer dan progranm Award. So i annan serten benefis ki anmennen, ok, build zot konfidans, i annan manrmay timid, nou a ed zot pour zot kapab build zot self confidence e vin sa dimoun responsab ki lasosyete i demande. Msye Waive in osi dir ki i fyer pour vwar ki bokou zenn pe progrese dan sa progranm e i lans en lapel avek tou bann ki annan en lentere dan zot devlopman personnel pour vin devan e zwenn sa progranm. Bibliotek Nasyonal i aprezan annan 14 Kindle e-readers ek en seleksyon liv ekri par bann ekriven Alman. Se anbasader Alman pour Sesel ki'n fer sa donasyon avek Bibliotek Nasyonal. Anbasader Sebastian Krauter ti remet sa bann liv avek sekreter prensipal pour Kiltir, Lar ek Leritaz Nasyonal, Cecil Kalebi, dan en pti seremoni ki ti ganny asiste par Minis pour Tourizm e Kiltir, Amanda Bernstein, ek plizyer lezot envite. Bann kliyan Bibliotek Nasyonal i aprezan kapab servi Kindle e-readers. Sa i en tablet kot ou kapab download plizyer liv atraver internet pour lir an servan sa tablet menm. Advantage is that you don't have to carry kilograms of books with you, but you have millions of books basically. But with these Kindles especially, you can download 15,000 books from the Goethe Institute, which is the German cultural institute, both in English, in German and in other languages. And just imagine we would bring 15,000 physical books here to the library. We would need several containers, and this is much more work also to register them and to catalogalize them. And I think with an e-reader, this is just the new way of reading also. Anbasader Groth in osi donn Bibliotek Nasyonal en koleksyon liv. Serten sa bann liv i koz listwar Lalmanny. For example, also a story about the eastern part of Germany, because Germany was divided after the Second World War in a socialist part and in a western part, and this book describes the life in the eastern part of the country. But it's also one book from an African author from Zanzibar, Abdulrazak Gurnah, who describes this region here, Eastern Africa, the trade and the travels, but also the human catastrophe of slavery and colonialism 150 years ago. Sa Kindle e-readers i en nouvo fasilite ki pou annan kot Bibliotek Nasyonal. I pou parey en digital library pour fer nou bann kliyan, me selman i en keksoz ki zot pou bezwen servi li under the library, i pa pou ganny loan pour li ganny al avek. Savedir nou, as the library, nou pou download parey en e-library ki kliyan pou vini, la i a kapab swazir son liv instead of handle a physical book, me li ava lir li on sa bann e-reader. Sa donasyon liv e sa 14 Kindle e-readers pou ede diversifye kalite liv ki bann kliyan Bibliotek Nasyonal i kapab akse pour lir. Setyenm edisyon Paradise FM Award pe fer la aswar kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. E sa seremoni ti komanse depi 7 er la aswar. Sa i en levennman ki SBC i organize toulezan. I annan pri pour 11 kategori. I osi annan Hall of Fame Award ki rekonnet en artis veteran ki'n fer en kontribisyon enportan ver lendistri lanmizik lokal. Bann venker pe ganny en shield komemoratif e plizyer lezot pri osi. E anplis ki sa, i osi annan pri spesyal pour en morso lanmizik ki'n sorti resaman e ki'n ganny konsidere konman The Hot Tune of the Year. E setyenm edisyon Paradise FM Award pe pas an direk, i ankor an direk an se moman lo SBC 2 pour bann ki anvi swiv. E pou annan plis detay lo sa seremoni dan en prosen bilten. Bann trwazyenm az in termin zot kalandriye aktivite pour sa lannen 2025 avek zot progranm anyel Stay Young. Ankor enn fwa, sete lo lans Beau Vallon ki anviron en karantenn dimoun aze sorti en pti pe partou lo Mahé, Praslin, osi byen ki La Digue, ti zwenn ansanm. Zot ti non selman fer bann aktivite fizik, me osi detann e fer konesans avek kanmarad. Se avek en letan byen kalm e byen soleye ki bann senior citizens ti zwenn pour fer lans Beau Vallon vibre avek zot aktivite Stay Young ki zot abitye fer tou le lannen pour termin zot kalandriye aktivite. E ki pli bon ki sa, zot ti fer sel antre dan sa lanbyans Nwel. Tou ti konmans 10 er bomaten avek Miss Dorothy Isidore, ki en fasilitater ki ti ed zot sofe pour konmans lazournen, swivi avek diferan aktivite pour fer sa lazournen en sikse. Pour bokou bann partisipan, i plis ki legzersis. I en fason pour reste konekte. Sa bann dimoun aze pa pe zis travay lo zot lasante, me osi lo kreasyon lanmitye dirab. Msye Francis Remy, ki direkter spor kominoter ek lwazir kot NSC, i dir ki bann dimoun trwazyenm az in aktiv bokou dan zot progranm ki zot in organize pandan sa lannen. Tou le lannen nou fer sir pour dir dan tou rezyon i annan bann aktivite ki nou fer tou le mwan. E nou, nou ankouraz bann lezot trwazyenm az osi pour kontinyen fer bann aktivite pandan zot lasemenn, al marse, nou dir zot koumsa, pa bezwen donn ou pti zanfan larzan pour al laboutik pour ou. Pran al laboutik ou menm. Ler ou al laboutik ou menm, ou a pe marse. Ou kapab al en fwa laboutik apremidi, en fwa bomaten, sa pti bouze ki bouze, i form parti ou legzersis. En? Pa bezwen pran tou keksoz pour met obor zot sez oubyen zot fotey. Pran, leve, al rod ou delo, leve, al manze. Sa ki ti vreman gou, sa group dimoun ti retourn zot letan 90. kot zot ti demontre zot ladans tradisyonnel dan en form legzersis. Ki pli bon ki sa? Anviron karantennn senior citizens ti rann lapel dan diferan distrik. E pa oubliy nou bann frer ek ser Praslin e La Digue osi ti la pour partisip dan sa dernyen festival. Premye fwa ki mon vini, konman nou sorti La Digue, me pour son fizik i vreman bon pour lasante, akoz mon krwar tou dimoun ki pe al lo laz, i devret fer bann kalite legzersis, fer legzersis ki lour, plito bouze dan bann zwen, wa. E eski La Digue zot fer bann aktivite koumsa parey zot fer la Mahé? La, mon ti a kontan si lafen lannen, dan milye lafen lannen, zot ti a mont en kou La Digue. Vin fer enn parey nou fer isi. Ha? Dimoun La Digue osi ti a konstitye en gran group, ti ava eksite, ha? I byen pour nou, pour bann lafanmir trwazyenm az, i met nou dan lanbyans Nwel, apre met nou dan lanbyans nou bann trwazyenm az. Tou le lannen nou abitye fer, nou ale, pour nou sorti, nou zwenn tou nou bann kanmarad parey nou, nou bann laz, nou ale byen zoli. Kalite aktivite ki ou fer lo ou menm pour kapab keep ou an bonn sante? Parey dan lakour mon leve, defwa mon redi, redi mon lipye, redi, redi mon lebra, mon aroz, aroz mon fler, mon kontan aroz mon fler, i aktivite, en egzersis, ou bezwen sa rod delo pour aroze. Bon, ki mon fit, apre mon annan mon pti zanfan, mon tay tay ek li, fer mon fit. Alors, randevou pour en prosenn progranm pour sa bann dimoun aze, i pour an 2026. Mon plis ki sir ki zot pou pran bon swen avek zot lasante pandan sa letan festivite. Bann trwazyenm az in vreman amize, e aktivite Stay Young par sa group trwazyenm az, se osi nou dernyen size dan bilten tanto. Mersi pour ki'n swiv bilten. Pas en bonn sware, osi en tre bon lazournen demen.